Jokowi memerintahkan Kementerian Kelautan dan Perikanan serta Panglima TNI dan Kasal menindak tegas kapal-kapal asing yang masuk ke perairan Indonesia untuk mencuri ikan. Pencurian ikan yang dilakukan kapal asing berpotensi menghilangkan 300 triliun kekayaan sumber daya laut Indonesia. Presiden Jokowi juga meminta Menteri Luar Negeri menjelaskan kepada negara-negara tetangga terkait penindakan tegas terhadap pencuri ikan di perairan Indonesia. Negara ini punya wibawa dan kita tegas mengatasi.